هسه عندنا ال anterior triangle of the neck. هاي ال sternocleidomastoid، هاي sternocleidomastoid، يعني من sternum، من ال clavicle رايح ال mastoid bone. هنا عندنا هاي العضلتين اللي هي sternohyoid bone. هاي عندنا واحدة بال right، واحدة بال left، يعني اثنين هن. هاي العضلة تكون ضعيفة ورايحة posterior، فهاي ال omohyoid bone. عندنا هاي العضلة اللي هاي العضلة مالها، هاي اللي هي sternothyroid muscle. والعضلة الثانية المفروض هاي التكملة مالتها اللي هي من ال thyroid لل hyoid bone، هي ال thyrohyoid bone، ال thyrohyoid muscle. هاي ال sternothyroid muscle، نوب من هنا بهاي تكملة مالتها لهنا، هاي ال thyrohyoid muscle. هسه نجي تقسيم ال triangle مالته. هاي ال omohyoid muscle، فالفوق مالته carotid triangle، الجواها هاي muscular triangle. ال mental triangle هنا راح تكون هي وحده، ومن هنا الحد الاخير هاي submandibular triangle. هسه هاي ال mental، هنا ال submandible، هاي ال mental triangle، هنا عندنا ال submandible triangle، ال submandibular triangle. ال omohyoid راح يقسم لنا هاي ال triangle هنا البقت بين ال muscular اللي هي جواها وبين ال carotid اللي هي فوق. okay، فوق carotid. فوق carotid وجوا. هسه هنا عندنا هاي ال sternohyoid muscle، هنا عندنا واحدة هاي ال left وهاي ال right. هاي عندنا ال omohyoid، لان قلنا شنو تكون يعني ضعيفة وتروح posterior هاي. وبعد شنو هاي ال digastric anterior. ال anterior belly، ال posterior belly ما مبين، المفروض يجي من هنا ويروح لمن؟ ال mastoid bone. هاي ال mylohyoid muscle، قلنا انه ال myohyoid، ال omohyoid، هاي ال omohyoid muscle تقسم لنا المتبقي من ال triangle جوا ال muscular اللي هي ايش؟ muscular من هنا وال carotid فوق. هاي ال mental triangle، هاي ال submandibular triangle. okay، بعد ما عندنا شيء. ال internal jugular vein موجود. internal jugular vein اللي هو هذا اللي يكون جوا ال clavicle، اللي هو هذا ال internal jugular vein. ها هذا الازرق كله، هذا الازرق هو ال internal jugular vein. هسه راح نجي هاي هذا ال spot، عندنا هاي sternohyoid muscle، عندنا هاي ال omohyoid muscle، قلنا انه هي نحيفه ورايحه posterior. هاي ال anterior belly مالته، هذا ال anterior belly. هاي ال sternocleidomastoid، هاي شوي من هنا، هاي ال digastric، هاي ال digastric وين هاي، وهاي ال mylohyoid. هسه عندنا هاي ال triangle، هاي ال mental triangle. okay، هاي ال submandibular لحد هنا ال submandibular، راح يبقى المتبقي مالته ال carotid triangle هاي اللي حدها ال omohyoid، والجواها هي راح تكون ال muscular triangle. عندنا هاي العضلة اللي جهة من sternum لحد ال thyroid هي sternothyroid، ونوب من ال thyroid لل hyoid bone وينها؟ ما مبينة هنا، فهي ال thyrohyoid bone، thyrohyoid muscle. هنا عندنا هسه هذا لونه ابيض، هاي ملون باسود، اللي هو يكون بين ال anterior posterior scalene muscle، اللي هو هذا ال root مال ال brachial plexus، هذا هو اللي مبين. okay. okay. عليه ضغط. هسه نجي لهذا ال spot. هسه نجي هنا، عندنا هاي ال digastric muscle anterior belly وهاي ال posterior belly. اللي قدام من عندنا اللي هي هاي، فهاي ال stylohyoid muscle اللي تكون ورا ال posterior belly مال digastric muscle، okay. فعندنا هاي ال mental triangle، هاي ال mental triangle، okay، هاي ال submandibular triangle. هسه نجي لل carotid triangle وال muscular triangle. عندنا هاي sternocleidomastoid جايه من ال mastoid وال occipital bone ونازل لل sternum وال clavicle. عندنا هنا هاي جاي من ال sternum رايحه لل hyoid bone، فهي تكون ال sternohyoid bone. هاي الثانية فهي من ال thyroid gland المن لل hyoid، فهي thyrohyoid muscle. واخير شيء اللي هي ال omohyoid اللي تفصلنا ال carotid triangle. والله ايش عليه؟ هسه هنا عندنا هاي ال omohyoid، فهاي راح تعزل لنا اياه ال carotid triangle عن ال muscular triangle، okay. هاي خلصنا، هاي كل المختبر.